Trok keunoe ka jak lagu-lagu droe keunoe kon, kon, kon. Nyang peureulée peusampoe, ka lheueh lôn tuan peusampoe, ka glah lôn ngon Allah Subhanahu wa Taala sesuai deungon ileumèe ubé nyang lôn tuan teupeue ka abéh. Teuma malèe-malèe dibacut malam nyoe tameuka ubat, lam apotek tameuka ubat, peue tameuka ubat lam apotek. Ubat nyang na bak lôn tuan ubat gaki limong. Ubat bak gaki limong dosis hana jeulaih. Dosis nyang jeulaih nyoe keu ubat lam apotek nyoe jinoe sebenarnya nyoe apotek nyoe, nyoe mandum apotek. Nyoe nyang duek-duek nyoe apotek mandum apotek. Nyoe keu jinoe ubat sebenarnya, nyang sebenarnya ubat nyoe jinoe. Nyoe jeulaih, jeulaih dosis, jeulaih dosis. Ubat bak lôn tuan, ubat bak gaki limong, dosis meusinyok-sinyok. Meujan-jan ka 2000 cc sineuk-neuk. Teuma di droeneuh seuréng neujép ubat 500 miligram cc sineuk-neuk. Nyoe malam nyoe ubat 2000 cc sineuk-neuk. Dan hana peuap na babah malam nyoe sineuk dua neuk sigoe peuap, hana. Nyoe malam nyoe sigoe sumpai saboh reugam. Meunyoe han puléh, maté. Jeuet. Hah? Meunyoe jeuet dang bukon duek budiman. Insya Allah, padum-padum krek hati haba akan ulôn tuan peusampoe keupada mak, abu, aduen, adoe, syedara mandum asoe syeuruga bak malam nyoe. Sesuai dengan judul nyang geutanyoe peurayeuk malam nyoe, uroe lahé junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe buet nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe beuneuteupeu nyoe pusaka indatu teuh bansa Aceh nyang hanjeuet boh sampai kiamat. Karena Rasulullah neukeumbangkan Islam bansigom donya deungon dakwah. Maka tapeugét, tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon budaya peugét dakwah. Walau uroe nyoe beuneuteupeu lé droeneuh hai bansa Aceh meutuah. Karena program kristenisasi Aceh, óh lheueh lôn tuan jak tacah-tacah ban saboh nyan. Alhamdulillah uroe nyoe ka seungab blem-blom. Baik melalui kristenisasi resmi permanen atau melalui LSM-LSM Uni Eropa nyang itamong keunoe u Aceh, jak bagi péng keudroe 3 juta, 2 juta, deungon jak lakée fotokopi KTP, fotokopi KK. Nyan mandum beuneuteupeu LSM Uni Eropa. Tujuan leupah raya, leupah fatal. Apabila na nyang ka lheueh jok fotokopi KTP, fotokopi KK melalui dek-dek, meunyoe Aceh Utara diboh nan AUDEK, Aceh Timu diboh nan ATIMDEK, Aceh Besar diboh nan ABDEK, Pidie diboh nan PIDEK, Pidie Jaya diboh nan PIJAIDEK, Sabang diboh nan SABDEK, dan macam-macam dek. Nyan beuneuteupeu LSM Uni Eropa nyang ka lheueh ditandatangan lé Jokowi untuk bebas bergerak di bumi Indonesia, wabil khusus Aceh Seuramoe Makkah. Target Uni Eropa, peuet boh propinsi di Indonesia, thon 2020 beuka lheueh diombang-ambeng 40% umat Islam di peuet boh propinsi. Nyang pertama, Propinsi Aceh sebagai lumbung Islam se-Asia Tenggara. Kedua, Propinsi Jawa Barat. Keulhèe, Propinsi Jawa Timu. Keupeuet, Sumatera Barat Padang. Nyoe peuet boh propinsi diboh bataih thon 2020 beuka lheueh diombang-ambeng 40% umat Islam. Meunyoe nyoe ka meuhasé, Uni Eropa sudah berhasil mengkristenkan Indonesia. Jokowi akan mendapat hadiah terbesar dari Uni Eropa. Karena Jokowi adalah presiden yang didukung lé Uni Eropa. Pakon Jokowi presiden didukung lé Uni Eropa? Karena sudah berhasil mengkristenkan boh propinsi besar di Indonesia. Pertama Solo, watée Jokowi jeuet keu wali kota Solo. Kedua DKI, watée Jokowi jeuet keu gubernur DKI. Dan selama Jokowi jadi presiden di Indonesia, Uni Eropa harus berhasil total kristenisasi Aceh dan tiga provinsi lain di Indonesia. Neukeujeuet deungoe? Hai neukeujeuet deungoe? Sabab nyoe haba tinggai bak droeneuh deungoe. Lôn nyang peugah hana meurusan. Sabab ulôn tuan nyang peugah ka siap syahid ateueh panggong dakwah. Andai kata dirôk aneuk budé ditembak bak tangkurak ateueh panggong dakwah, lôn ka siap untuk geutanyoe peukong agama Allah di bumoe Seuramoe Meukah. Maka peue nyang peureulée peugah wajéb peugah. Jokowi jadi wali kota Solo. Nyoe program Uni Eropa pertama. Watée saat Jokowi jadi wali kota Solo, Jokowi diprogramkan oleh Uni Eropa. Wakil wali kota harus Kristen fanatik. Dan Jokowi jeuet keu wali kota han jeuet trok saboh periode 5 tahun. Tidak bisa. Harus di tengah-tengah perjalanan Jokowi mengundurkan diri supaya Kristen fanatik sebagai wakil naik untuk jadi wali kota. Program resmi. Di saat jeuet waki Jokowi keu wali kota Solo, ulama-ulama i Solo beudôh-beudôh dong tawök bantu. Karena ka geuteupeue nyang bahwa sistem demi sistem nyang na di kota Solo akan dirombak, diombang-ambing untuk meukarat ureuëng Islam, meunang ureuëng Kristen di kota Solo. Ka berhasil Jokowi satu kota besar di Indonesia. Oleh nyan Jokowi tanyong bak Uni Eropa, ka kutreun dari wali kota Solo, ho kujak lôn lom? Uni Eropa bersuara, Anda mendapat level lebih tinggi dari itu. Calonkan diri sebagai gubernur DKI. Tapi syarat, wakil harus Kristen fanatik. Dan Anda jangan sampai satu periode 5 tahun. Di tengah-tengah perjalanan, Anda wajib turun supaya wakil Anda jadi gubernur. Ka lheueh teujadi DKI, treun Jokowi, ék Ahok jadi gubernur DKI. Tawök bantu umat Islam di DKI. Ulama-ulama di DKI beudôh dong teumawök. Hana pat peugah haba. Uroe nyoe peue geurasa di DKI? Umat Islam meutacah-tacah, Kristen meunang u peurmukaan. Óh lheueh treun Jokowi jadi gubernur DKI, Jokowi bersuara, "Ho kujak lôn?" Nyoe dari gubernur DKI ka kutreun, "Ho kujak lôn?" Jaweueb Uni Eropa, "Anda mendapat level lebih tinggi dari itu lagi. Calonkan diri jadi presiden." Teuma, beuteugah-teugah. Kadang-kadang ngon gara-gara dua boh propinsi nyan, kah ka bocor rahasia, ka piléh waki nyang dipeucaya lé bansa Indonesia, supaya ngon teupiléh kah jeuet keu presiden. Coklah wakil JK, Jusuf Kalla. Peue tujuan? Peue tujuan Jokowi jadi presiden Indonesia? Supaya program Uni Eropa tertandatangani semua. Dek-dek awai kan ka lheueh tawarkan masa SBY, ka lheueh tawarkan lé Uni Eropa. SBY angkat tangan. "Nggak usah dulu, belum perlu," kata SBY. Uroe nyoe deungon Jokowi ka tertanda tangan. Bebas berkeliaran LSM-LSM Uni Eropa, termasuk dek-dek. Salah saboh program Jokowi nyang ka gagal, nyang ka kecewa Uni Eropa, nyang memang han berhasil dijalankan. Peue? Rombak KTP, bèk na agama bak KTP. Na teuingat? Na teuingat? Bak KTP han jeuet boh lé agama. Itu program utama. Hana lé Islam, hana lé Kristen, hana lé Buddha, hana lé Katolik, hana lé Hindu, sapeue tan lé. Tidak tercantum lagi agama di KTP. Peue tujuan? Cukup hayeue tujuan. Oh ban hana lé agama meutuléh bak KTP, Kristen-Kristen tetangga geutanyoe umat Islam nyang mayoritas. Meuseu Aceh, tetangga geutanyoe teuh Medan. Nyan cukup ramé Batak-Batak Medan, aneuk-aneuk muda Batak Medan dum dianjurkan untuk plueng keunoe u Aceh. Jak mita keureuja keunoe u Aceh. Hah? Jak peubuhak-buhak droe keunoe u Aceh. Peue tujuan? Awaknyan dalam program musti jiteumeung, beujiteumeung meukeuluwarga ngon aneuk ureuëng Aceh saboh rumoh sidroe. Agama Kristen. Karena hana meutuléh lé bak KTP, mangat watée tatanyong ngon lidah, "Abang agamanya apa sih?" Kan mangat that jaweueb, "Ya Islam lah," itu bibir ya. "Islam lah." Tapi bak KTP hana meutuléh. Hana dipeuléh sebenarnya. Gara-gara aneuk ureuëng Aceh nyoe aneuk miet latah, aneuk dara-dara Aceh aneuk miet latah, asai ka bahasa Indonesia KB. Hah? Asai ka bahasa Indonesia nyan hana teupeu bilé. Sang-sang ka hayeue that level-level ka tinggi ngon bahasa Indonesia. Hah? Ka lheueh takalon meuradok du maté masa dom. Kan ngon abang Pai, kan peue ngon abang Pai? Dum ramah dumpok. Gara-gara bahasa Indonesia. Ramé untuk takalon rata rumoh ka puwoe meukawen ngon aneuk Batak sapo-sapo. I Batak paléh nyan singoh sithon, 'et saboh aneuk, iduek saja geutanyoe, 'et saboh aneuk. Patôt ijak u meunasah, ijak u meunasah jak seumayang. Patôt ijak u meuseujid, ijak u meuseujid jak seumayang. Tapi aneuk keudua, iboh inong-inong geuduek u Medan singoh. Nyan watée keuneuk céh aneuk keudua, kan jeuet meunan takot. Ah, han tabôh nyan bideueng. Ipuwoe inong-inong keudeh u Medan. Trok keudeh u Medan, ikheun bak inong, ikheun bak inong. Saya waktu di Aceh, ke masjid, ke meunasah. Karena itu tempat kamu. Nggak mungkin aku lawan. Sekarang kamu di Medan, tempatku tu gereja. Ka inong geutanyoe, aneuk geutanyoe mak meutuah nyang kawin lé jih tiep uroe Minggu pih jak bak gereja. Na pat tapeugah haba lom. Buet ka lheueh. Keuneuk leubuet rata rumoh, ureueng takalon agama ka lelap, ka teukangkan lapeu. Sikhan Islam, sikhan Kristen. Nyoe tujuan, nyoe tujuan. Boh agama bak KTP, bèk neupiké ho tujuan. Alhamdulillah, han berhasil. Karena ka dibeudôh umat Islam bansigom Indonesia, teuma meunyoe nyan ka rombak hai Jokowi, kubi bataih kah duek ateueh kurusi keupresidenan 15 uroe. Óh lheueh nyan imat bak kipèk keu umat Islam ditiek keu uyueb. Alhamdulillah, ka meutrét lah Jokowi beberapa langkah. Meunyoe nyang laén, deungon cara hana disadari umat Islam di Indonesia, Prak, pru, prak, pru, prak, pru. Dirobah, bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Di Jawa Barat nan teutumboh peutumboh aliran sesat berkembang karena hana dakwah Jawa Barat. Di Jawa Barat hana dakwah lagée di Aceh lagée nyoe. Padum boh aliran sesat berkembang di Jawa Barat sesuai dengan pernyataan MUI Jawa Barat. 144 boh aliran sesat berkeliaran di Jawa Barat. Tapi alhamdulillah di Aceh, saboh jenguk, saboh ka tampa. Saboh jenguk, saboh ka teuka. Saboh teuka. Nyoe nyang dong dikeue, nyang paling pertama nyang dong dikeue droeneuh. Hana teupeuleueh angén mubé padé. Teutacah-tacah, teugila-gila, teusingkrong-singkrong. Alhamdulillah, Milata Abraham ka gadôh jajak. Nyoe teungoh meugubu-gubu Gafatar. Nyan Gafatar cabeueng dari Milata Abraham. Milata Abraham dimeucabeueng nam boh cabeueng. Hana, hana. Peu keupeue peugah lagée nyan? Supaya gadôh saboh tinggai saboh, gadôh saboh tinggai saboh, gadôh saboh tinggai saboh. Geutanyoe ureuëng Islam di Indonesia nyoe beuputéh u teumpat tauhid jih. Nyoe di program. Alhamdulillah juga di Aceh, nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon, dikeujeuet-keujeuet han, dikeujeuet-keujeuet han. Alhamdulillah. Gara-gara dakwah. Karena ka jiteupeue dakwah uroe nyoe di Aceh sebagai lambang peukong agama Allah. Dakwah nyoe juga keuneuk peugadôh di Aceh. Nyoe beuneuteupeu. Uroe nyoe paham Salafi Wahabi teungoh dipeukong di Republik Indonesia untuk Aceh secara khusus. Nyoe beuneuteupeu. Nyan Wahabi-Wahabi, Salafi Wahabi. Uroe nyoe ka beurani duek lam saboh daerah, kembangkan paham-pahamnya, dan awaknyan dilindungi lé Republik Indonesia. Meunyo taganggu awaknyan, dibeudôh polisi, dibeudôh Kapolres, dibeudôh Kapolsek. Karena perintah khusus, hanjeuet ganggu-ganggu awaknyan. Awaknyan juga Islam yang disahkan di Republik Indonesia. Ureuëng Aceh keuneuk abéh umu Ahlussunnah wal Jamaah. Melalui paham Salafi Wahabi, uroe nyoe dikeuneuk peugöt Aceh nyoe dari Islam fanatik Ahlussunnah wal Jamaah kepada Islam sekuler, Islam liberal, Islam cilet-cilet, Islam jeuet bacut-bacut taho. Nyoe keuneuk peugöt. Pat tateupeue Teungku? Ulôn tuan bak saboh uroe ditelepon lé Pusat Kajian Ahlussunnah wal Jamaah Jakarta Pusat. "Assalamualaikum Ustaz," ditelepon ulôn tuan. "Waalaikumsalam warahmatullah. Ngon soe? Peue na peureulée?" Ulôn tanyong. Ijaweueb, "Kami Ustaz dari Pusat Kajian Ahlussunnah wal Jamaah Jakarta Pusat." "Oh, ada apa? Ada perlu apa?" Ulôn tuan tanyong. Cerita punya cerita. "Apa kami dengar Ustaz dai terkeras katanya di Aceh?" "Ya, benar," lôn kheun. "Apa kira-kira yang nggak cocok dengan Anda? Jawab," lôn kheun. Itu pakai-pakai ju keu ho bilée. Rupanya ban jaweueb, ya Tuhanku, ya Allah. Ulôn tuan termasuk ureuëng nyang paleng bong di donya watée lôn deungoe. "Kami jempol kepada Pak Ustaz. Kami bangga kepada Pak Ustaz," dikheun. Oh, mam kring-kring bulée geutiek lôn, ya Allah, Tuhanku. Buhak abéh, abéh buhak. Teuma nyang gura kan nyan. Buhak nyan rhot meutipék bak tanoh lam luho, lumpah that lhok han ék kueh gara-gara saboh kalimat. Peue ikheun? "Kami akan sangat jempol kepada Pak Ustaz apabila Pak Ustaz mampu menggagalkan satu universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia yang akan dibangun di Banda Aceh, di Gampông Gani, Kecamatan Ingin Jaya." Beureuek teukeujot lôn. La ilaha illallah. Gob ipai Jakarta ka jiteupeue peue teungoh teujadi di Aceh. Di ulôn tuan di sinoe di Aceh dan jak rawon lom meusaboh Aceh, tan tateupeue peue teungoh teujadi di Aceh. Beurati lôn ureuëng paleng bangai, paleng lok gom, paleng idiot, paleng teungeut-teungeut. Lôn anggab keudroe. Masya Allah, lôn kuyue watée lôn deungoe. Lheueh. telepon singoh uroe, langsong lôn tuan jak u Banda Aceh, lôn tuan jak peuriksa nyoe peue kon. Rupanya benar adanya. Di Gampông Gani, Kecamatan Ingin Jaya, jalan jak u Bandara Iskandar Muda. Lewat kuburan masa. Raunun. Teumpat, nan teumpat. Jalan jak u Blang Bintang. U Bandara Iskandar Muda. Mubayang ateueh muka, mubayang? Lewat kuburan masa Raunun. Ka lheueh dibloe tanoh sekian hektar dan ka lheueh peuletakan batu pertama untuk dikeuneuk peudong saboh universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia. Bantuan Arab Saudi sekian ratus miliar, bekerja sama dengan Amerika laknatillah sebagai biang teroris dunia. Ban lôn teupeue, lôn jak rawon laju, lôn hambo, lôn tacah-tacah, lôn gila-gila, gadôh naleueng teubiet tanoh watèe. Sampai-sampai bak saboh malam, paih that-that. Keunong dakwah di Kecamatan Ingin Jaya di Lambaru. Cukôp timang. Malam nyan na jak bak dakwah Kapolsek, Pak Camat, dan Ramil. Pak Camat na kata-kata sambutan bacut. Oh, hebat that. Lôn geusuek dada. Nyoe keu malam nyoe raseuki raya panyang. Meunyoe han teumé lheueh malam nyoe, berarti hana lé keuseumpatan keu lheueh. Meunan lôn ék keunoe ateueh podium, lheueh mukadimah lagèe bunoe, langsong ateueh tokoh, lhèe droe tokoh nyan lôn tuan peukeue. Keubeutulan, tenda duek tokoh-tokoh nyan rot wie. Jaroe nun lôn mat miet, nyoe lagèe nyoe. Jaroe wie lôn tuan tunyok ateueh lhèe droe tokoh Kecamatan Ingin Jaya. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil. Ngon jaroe wie lôn tuan tunyok. Bapak-bapak, unsur Muspika Kecamatan Ingin Jaya. Pak Camat, alhamdulillah hadir lôn phôn. Pak Kapolsek, alhamdulillah hadir. Pak Danramil, alhamdulillah hadir. Saya bangga kepada Bapak. Lagèe ikheun lé Jakarta dulu, meunan lôn kheun keu jih. Saya bangga kepada Bapak. Dan saya akan sangat bangga kepada Bapak apabila bapak-bapak ini benar-benar tokoh utama masyarakat Ingin Jaya yang mampu menyelamatkan masyarakat Ingin Jaya, bahkan mampu menyelamatkan bangsa Aceh dari propaganda Uni Eropa untuk Aceh. Akan tetapi, saya sangat tidak setuju kepada bapak-bapak apabila selama bapak jadi tokoh utama masyarakat Ingin Jaya, di Kecamatan Ingin Jaya nyoe, meuhasé dipeudong saboh Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Gampông Gani, Kecamatan Ingin Jaya. Meunyoe nyan meuhasé dipeudong, seulama droeneuh ban lhèe jeuet keu tokoh utama masyarakat Ingin Jaya, nyoe malam nyoe lôn tuan hôi droeneuh ban lhèe aneuk tokoh pusat bank. Ngon jaroe wie lôn tuan tunyok. Nyoe ban lhèe, meunyoe jadeh tudang Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Ingin Jaya nyoe, droeneuh ban lhèe bak lôn malam nyoe lôn boh nan tokoh pusat bank. Nyang carông-carông balek, balek sinoe, balek di rumoh. Bèk balek sinoe, di rumoh balek tu. Pak Kapolsek muri lôn kalon nyoe peureukeun keueng keumong ngon wadah. Meunyoe keumong rot noe, keumong rot noe, nyan berarti tanda kap-kap igoe. Nya kan? Meunyoe kap-kap igoe nyoe kan keumong nyoe kan? Keumong. Ban lôn kalon keumong nyoe ban 12, lôn tunyok sigoe teuk ateueh Pak Kapolsek khusus. Pak Kapolsek, bungèh nyoe. Ngon jaroe wie lôn tuan nyoe. Bungèh. Meunyoe bungèh, hôi aneuk buah rot, yue rot udeh. Hôi aneuk buah yue rot udeh. Dan bèk jiôh that idong bèk kurang keunong keu aneuk, keunong keu beliung, keunong ijak, tembak labah, keunong tembak. Payah geudikui Pak Kapolsek, han geujak ngieng lewat tu. Alhamdulillah, baru-baru nyoe lôn tuan deungoe, lôn tuan deungoe informasi baru-baru nyoe, Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Banda Aceh digagalkan. Alhamdulillah. Keupeue bahasa mudah-mudah dam nyan bri peugagal? Pakon? Karena program ukeue hayeue that-that. Ulôn tuan kalon sebagaimana nyang ka lheueh teujadi di Mesir, nyang ka lheueh teujadi di Turki, nyang ka lheueh teujadi di Arab Saudi. Nyoe berarti ukeue akan dipeugét atoran khusus untuk Aceh. Untuk Aceh dipeuteubiet atoran khusus oleh Republik Indonesia. Setiap khatib masjid, imum chik masjid wajib PNS. Eh, keudeh keue. Eh, keudeh tujuan, meumikir ho tujuan. Abu-abu nyang ka lheueh jak beuet 20 thon. Teungku-teungku nyang ka lheueh jak beuet 15 thon sapo. Hanjeuet lé keu khatib masjid, keu imum chik masjid di Aceh, saboh kon PNS. PNS pane teuma? Nyang ipeugah keu khatib masjid, keu imum chik masjid? Itulah PNS lulusan Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Banda Aceh. Hana lé aneuk ureueng Aceh nyang jok beuet aneuk pesantren. Aneuk ureueng Aceh hana lé nyang jok aneuk pesantren, pakon? Ka beutôi lagèe tadeungoe-deungoe baroe jih kon, nyang jok aneuk pesantren suram masa depan. Hai kiban han suram masa depan, meukeu khatib masjid nyang tem jeuet lé. Makanya, haba abu-abu, haba teungku-teungku, dua ureueng teuk di Aceh hana teumeudeungoe lé, lé bansa Aceh. Meunyoe ban saboh Aceh khatib masjid, imum chik masjid ka PNS, ka Wahabi. Na lom khanduri mulod deungon po. 2 buleuen teuk, sigohlom itamong buleuen mulod, 2 buleuen teuk ikeuneuk tamong buleuen mulod. Ka tadeungoe pengumuman-pengumuman rata masjid. Ndak ada lagi khanduri maulid ya, ndak ada lagi, itu bid'ah, bid'ah. Bèk mayang. Ha? Itu dakwah maulid juga, dakwah maulid, dakwah apa itu? Itu objek teungku-teungku dayah. Ndak ada itu. Bid'ah, bid'ah. Kabeh. Meunyoe nyan ka ipeugah pengumuman bak meuseujid-meuseujid di kungkiman-kungkiman, sang hana lé Pak Geuchik nyang beurani nyang peugah rapat mulai, kata hana lé. Sang hana lé, sang hana lé. Meunyoe na kadang-kadang Pak Geuchik nyang cuba-cuba. Ha? Idroe aku walaupun itam ureueng apui, itam jih, aku teutap kupeugah keu ureueng mulod. Nyan Pak Geuchik nyan hana treb. Uroe nyoe lé geupeugah keu ureueng mulod, singoh mungken ka trok pacama ya cok, ya cok stempel. Cabut aturan, aturan. Maka dang beukam. Nyoe juga dikeuneuk peugadôh di Aceh, meunyoe memang geutanyoe ureueng Aceh lengah. Lengah. Abu-abu, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah juga ureueng nyoe di Aceh han jeuet lengah. Han jeuet lengah. Harus mengetahui suasana. Harus mengetahui keadaan. Sayang, peureté-peureté 15 boh seureutôh nyoe droe teuh nyoe. Nyoe peureté 15 boh seureutôh aneuk krôk, aneuk abiek-abiek neubiléh pat nyoe. Nyoe awak nyoe sayang droe teuh. Karena meunyoe Aceh nyoe ka berubah kepada sekuler, ka berubah kepada liberal. Hana sapeue piléh. Nyan ka jeuet keu paham cilet-cilet, agama cilet-cilet, agama meunan-meunan, agama keu gura-gura. Gara-gara lôn tuan jak tacah-tacah, jak tinggrom-tinggrom Salafi Wahabi ban saboh Aceh. Meunyoe i Pidie dakwah ulôn tuan pakai radio. I Pidie ateueh nama ulôn tuan nyang dakwah. Nyan panitia cit ka trok ureueng jak kupré radio. Radio Mutiara Burnun biasa. Meuseu panitia hai sewa, cit kana ureueng sewa, kana ureueng sewa, kana ureueng sewa, kana ureueng tanggong laén, kana ureueng tanggong laén, beuna radio. Supaya dakwah ulôn tuan ngon ideungoe lé ban saboh Aceh. Bahkan ideungoe